Hoş geldin Ece. Hoş bulduk. Gonca'ya mı gittin sen? Gittim ama gerçekten kötü bir niyetim yoktu. Yani sana zarar vermesin, seni üzmesin diye. Toprak, biz bu kızı tanımıyoruz. Sen de tanımıyorsun. Ben gayet iyi tanıyorum Gonca'yı Ece. Onun ne kadar iyi niyetli, ne kadar temiz kalpli bir insan olduğunu çok iyi biliyorum. Sen aşık olmuşsun. Tutulmuşsun resmen. Birkaç hafta önce buralar rengarenkti. Goncalarla, güllerle doluydu. Bir sene bekleyeceğim. Seneye kadar. Yeniden pembe olsun diye buralar. Goncalar güle dönsün diye. Sonra hasat olacak ve ben bir sene daha bekleyeceğim. Goncalar güle dönsün diye. Bunu ne sen ne de annem engelleyemez. O goncalar açacak. Ve ben o goncayı herkesten sakınacağım. Herkesten koruyacağım. Anladın mı Ece? Ondan uzak dur. Sana son kez söylüyorum. Gonca'dan uzak dur. Ve ne olur kabul et artık. Bizim hikayemiz biteli çok oldu. Pes etmeyeceğim Toprak. Seni yeniden kazanana kadar elimden gelen her şeyi yapacağım. Ece. Ben Gonca'ya çok aşığım. Yavuz Ece Hanım nereye isterse oraya bırak.